uas muaj cov phaj nyaj Covid no nws tshwm sim los mus nyob rau lub thaj 2019 txuas kiag rau xyoo 2020 ntawd, kuj ua rau peb cov kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus uas npaj lub siab yuav mus ua si rau txhua qhov txhia chaw kuj cia li tsis tau pais lawm, vim muaj cov kab mob no los. Sawv daws kuj tau los mus nkaum tau li uas ob lub xyoos nkaus na. Thaum xub thawj peb kuj xav hais tias yog cov kab mob no dua hnub twg ces peb sawv daws mam rov qab los mus sib ntsib thiab mam li rov qab los mus uas ncig ua si noj mov thiab coj tej me tub me nyuam los yog tej kwv tij phooj ywg los yog yus tus hlub mus ncig ua si no, tab sis peb tos los tau ob xyoos no nws kuj tsis muaj dab tsi yuav txawv txav, cov mob no los kuj suav hnub suav ntau zuj zus tuaj mus lawm xwb. Yog li ntawd ces tam sim no peb yuav ua lub neej tshiab lawm na. Lub neej tshiab nyob rau tiam no ces txawm tias peb yuav nyob nrog Covid no mus ua ke li lawm xwb. Yuav tau mus ua si thiab ho tiv thaiv yus tus kheej kom txhob kis tau cov mob no thiab ho rau siab khwv ua lag ua luam thiab. Yog li ntawd hnub no txawm tseem muaj cov kab mob no coob los kuv yuav coj nej mus saib ib qho chaw ua si uas zoo nkauj chaw ua si lawm nyob rau ntu nroog. Hnub no mus saib neeg puas coob los kuj ua qhov chaw ntawm no xwb ntau. Nyob rau tom Noom Xoom Hoob los yog Av Liab tod, ib qho chaw ib lub vaj paj uas zoo nkauj heev. Nws kuj zoo rau yus coj tej me tub me nyuam los yog coj tej phooj ywg los yog yus tus hlub tuaj mus ua si nyob rau ntawm qhov chaw no, vim rau qhov tias nws yog ib qho chaw dav thiab uas muaj huab cua txias thiab lawv kuj ua tej zaub mov qab qab no nyob ntawm no tos yus txhua lub sij hawm. Muaj cov neeg saib xyuas thiab cov neeg uas nyob rau qhov no yuav npaj tos yus thiab seb yus yuav mus zaum rau lub tsev twg. Nws muaj ntau ntau lub tsev no na. Ces qhov ntawm no yog txoj kev uas yuav mus ncig saib rau cov tsev no seb yus yuav nyiam zaum lub twg ces yus zaum qhov ntawd. Qhov no yog ib qho chaw uas nce mus Nuam Yaj nyob saud, ib pliag mam li coj nej mus saib ntxiv. Ces hnub no kuj yog ib hnub muaj cov neeg tuaj ncig saib coob kawg nkaus li na. Lawv sawv daws kuj tuaj mus so, nyias kuj coj nyias tus hlub nyias tus txij nkawm los yog yus cov phooj ywg uas sib ncaim ntev los yog sib nco es coj mus ncig ua si, tuaj zaum ua si qhov no sib tham kom lom zem thiab leej twg ho muaj zoo lub tswv yim uas yuav sib tham txog kev ua lag ua luam, kev kawm ntaub kawm ntawv, los mus txog rau kev nrhiav noj nrhiav haus, kev nrhiav hauj lwm ua rau hauv tej nroog loj no los kuj yog ib qho chaw zoo tuaj mus zaum sib tham rau qhov no. No yog ib tug poj niam nws tab tom nyob tos cov qhua uas tuaj yuav, nws yuav npaj npaum li kas rau cov ntawd, yuav xaj cov zaub mov mus rau ntawm cov qhua uas tuaj mus ncig ua si rau cov tsev ntawm no. Nws yog ib lub nra liaj xwb tab sis mas kuj yog ib qho chaw lawv muab ua tau ib qho chaw ua si uas nws nyob tau cuab tha thiab Nuam Yaj kawg li na. Kuj muaj cov me nyuam yaus me me aiv li no nws kuj tuaj mus ua si, tej qhov no lawv kuj coj tuaj mus li no thiab. Kuj ho muaj cov tub hluas uas lawv kuj tseem tab tom tsis tau muaj hluas nkauj uas tab tom tuaj mus nrhiav hluas nkauj tuaj mus ua si ntawd thiab kuj ho yog muaj cov uas tuaj ua si pem tag ib tse neeg los yog tag khab khuas no, es lawv kuj tuaj zaum ua si li no thiab es kuj muaj cov tub ntxhais hluas uas lawv sawv daws ntawd tuaj mus zaum sib tham noj zaub noj mov thiab haus dej haus cawv ua ke sib tham nyob rau ntawm no. Lawv kuj muab ua ib lub vaj ncig, ua cov vaj tse ncig ntawd rau sawv daws zaum. Es nyob rau hauv lub vaj hauv no no ces nws ua ib co paj na. Ces nyob rau sab pem no lub caij no lawv tab tom ua cov caij liaj ntuj tsaug, tab tom yog lub caij nplej ntuj tsaug siav siav no na, kho siab kawg nkaus lub neej. pom tej nplej siav no tag ho los mus pom tej paj tawg zam iab no, nim xav tias sim neej no yus txoj kev hluas thiab yus lub cev cas yuav zoo nkaus li lub paj no es ib vuag dhau plaws mus lawm xwb. Lawv kuj muab tej no tus tees tau tham xim tsuag xim rau ua ib co paj zoo nkauj li no thiab. Ces qhov no yog ib qho chaw uas Nuam Yaj nyob siab siab puag saud na. Ces yuav coj nej mus saib tias nws siab npaum li cas nyob rau puag saud. Thaum nce nto plaws saum lub sam thiaj no lawm, rov qab tig loo los mus ntsia rau hauv no kuj yog ib qho uas kho siab kawg nkaus li. Cov taw ntaiv thiab cov no lawv xuas hlau ua xwb nws yeej kho heev li. Nws ua tau cuab tha thiab ntsia pom rau txhua qhov txhia chaw, kuj yog ib qho uas zoo tuaj mus ncig ua si thiab saib xyuas teb chaws thiab tuaj mus lam yus hlwb txoj kev chim, tuaj mus kom yus ho txhob mob mob taub hau, es dhau ntawd ces yus mam li rov qab los ua hauj lwm. Kuv ntseeg tau tias nyob rau nroog txhua leej txhua tus los kuj ntshaw txoj kev tuaj mus ua si na. Txoj kev tuaj mus ua si no kuj yog ib txoj kev zoo uas yuav ua rau koj ntsia deb pom dav dua tuaj thiab koj paub tau tias lub teb chaws nws vam meej mus heev lawm. Yog li ntawd, yus tuaj mus pom tej no tag, yus thiaj yuav paub rov qab los mus tsim kho yus tus kheej thiab yus lub neej hais tias yus tseem tshuav qhov twg tsis tau txaus. Yus cov nyiaj yus ham tau los mus ntawd, es yus siv puas muaj nuj nqis? Tej thaum yus muab txuag dhau lawm, ho tsis tau coj yus tus hlub los yog yus tsev neeg los yog yus tus txij tus nkawm tuaj mus ua si rau tej qhov chaw zoo li no, ces kuj yog ib qho hais tias yus tsim nyog yuav tau faib cov nyiaj los yog cov nyiaj uas yus khwv tau ntawd ib feem los yog ib pawg coj los mus coj yus tus txij tus nkawm coj tuaj mus ua si rau tej qhov chaw zoo nkauj no thiab noj tej zaub mov qab qab no. Es nyob rau tom tej lub sam thiaj zoo li no muaj cov huab cua txias txias pom tej paj zoo nkauj li no ces yuav ua rau yus zoo siab mus lawm ntau, thiab ua rau yus rov qab hluas dua mus lawm ib thawj. Qhov no yog ib txoj kev txhua txhua leej txhua tus nyob rau hauv qab ntuj no puav leej ntshaw thiab xav tau tshaj plaws. Nws tsis nyuaj na, zoo siab ntau rau nej sawv daws. Qhov no yog ib qho chaw qhia rau peb sawv daws yog leej twg